Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, daim clip video no kuv yuav los ua txog vib thim set up YouTube yom. Kuv ntseeg tau tias cov phooj ywg nej kuj muaj coob leej ntau tus xav tias yuav pib ua YouTube tiam sis mas tsis paub hais tias yuav pib qhov twg ua ntej, yuav set up li cas, yuav taab li cas, yuav ua li cas thiaj li yuav txog qhab tom no yuav tau nyiaj ntawm YouTube los yom. Yog li ntawd daim clip video no kuv yuav los toj coj los yog yuav los qhia txog qhov ntawd na, vam hais tias daim clip video no yuav pab tau nej cov phooj ywg cov uas tseem yuav pib ua tshiab thiab yom. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los ua ib qho clip me ntsis no los qhia hais tias qhab tom peb yuav ua YouTube thaum pib yog peb yuav ua li cas no yom. Kuv ntseeg tau tias mej tshuav coob leej ntau tus cov phooj ywg uas nej haj tseem xav tias yuav ua tiam sis mas tsis paub tias yuav pib li cas na. Yog li ntawd hnub no kuv kuj yog ib tug xwv xam los ntev lawm yom. Li ntawd tej zaum kuv ab rab yuav pab tau cov uas haj tseem tsis tau paub thiab na. Yog li ntawd zoo li cas los peb sim mus sib cog saib seb yom. Yam uas nej yuav muaj lub sij hawm thaum nej yuav taab nej tus YouTube los yog tus Gmail ces yog yuav tsum muaj lub xov tooj uas muaj npawb xov tooj nej siv yog pab cub pam no yom. Yog tias leej twg muaj Gmail lawm los cia li mus log in kiag rau hauv YouTube xwb ces yeej laib na. Yeej laib ces mus xaab xoob lawm xwb yom. Yog leej twg tsis tau muaj Gmail no los kuv yuav los qhia vib thim set up Gmail yom. Ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum qhib nej lub Google Chrome los yog lub Firefox ob lub no lub twg los tau yom. Tiam sis kuv thab nas Chrome ces kuv siv Chrome. Thaum nej qhib tau los no lawm no ces nej saib tom no nws yuav muaj Gmail, los yog nej sau website Gmail mus los yeej tau ib yam nkaus, tiam sis kod tom no ntxiv yooj yim dua. Tas ntawd lawm no ces nej los kod qhov hais tias create account, ces nws yuav muaj hais tias for myself los yog manage my business na yom. Ces xaiv qhov myself. Piv txwv kuv yuav taab ib tug lub npe hais tias Npis Tub Npis no na. Tub Npis Toj Siab. Ok, ces Google nws yuav muaj ib co nws yeej ua, nws yeej random autonomous los yom, nej xam maj saib yog lub twg nej nyiam los yeej tau ib yam nkaus na. Ces nws xam maj tau lub Tub Npis Toj Siab no los yeej tau yom, ces kuv xaiv lub no, click rau no, tas ces sau koj tus password yom. Tseem ceeb tshaj tus password no nej yuav tsum nco na. Thaum nej xaab tau li no tas lawm no ces kod next, password tsis raug. Next. Kod next yom. Sij hawm next lawm txog qhov no ces nws yuav nug tias kom nej rau nej tus npawb xov tooj. Yog ntawd nej yuav tsum rau nej tus npawb xov tooj uas nej tseem siv tam sim no na, rau qhov tias Google no nws yuav xa ib tug lab hav verify code tuaj rau nej na yom. Kuv tus npawb xov tooj, nej sau tias 20, tas ces rau nej tus npawb xov tooj. Lawv xya mas zoo li muaj tsis muaj pab has na, zoo li Google tsis paub los cas na. Yuav tsum yog lawv cuaj, lawv tsib, lawv ob. Ok, thaum no ces lab hav yuav xa zoo li no na. Google yuav xa tsab lab hav li no tuaj, ces nej yuav tsum muab tus lab hav no pob rau hauv yom, 652763. 652 2 7 6 3. Kod qhov verify. Thaum no ces yog tias nej yeej muaj email Hotmail los dab tsi los yeej tau yom. Qhov no nej yuav tsum rau tus recovery email address no. Tus no yog phwj thaum uas nej tsis nco qab nej tus email uas nej xaab tus email saum no na yom. Piv txwv tias nej sim ntev mus nej tsis nco qab tus laj has, tus email no tus laj has es yuav nkag mus lawm no ces nej yuav tsum reset sij hawm. Thaum nej reset ces nej yuav tau siv tus email no yom. Piv txwv kuv tsis tau muaj no xav, kuv tsis tau muaj ces kuv cia li rau ua dog dig rau xwb los yeej tau. Tiam sis nco ntsoov tias yuav tsum muaj at yom, @gmail, rau non@gmail.com no ces tso tas no ces rau npas des piv kawm, rau kiag kom raug kiag nej li na. Tas no los xaiv tias gender no yeej yog poj niam los txiv neej. Piv txwv kuv yog txiv neej, rau txiv neej yom. Next. Thaum no nws yuav nug tias nej yuav log in hauv no los sis log in. Yog tias nej tias ok log in no ces nej kod yes na. Ces yuav tsum learn nqi kom txog kiag qhov kawg no tias mus no yog qhov lawv hu tias no, kho kam lov na yom, kho kam lov ntawm Gmail. Tas ces los kod agree. Net qeeb na. Kuv sim net los cuaj muaj tsis qeeb tsawv. Ok, tam sim no kuj tau na, no kuj yog tus Gmail kuv tas kuj yog yws yas tas lawm yom. Dhau qhov no mus no ces yog kuv yuav los qhia vib hi, thaum no koj taab tau tus Gmail yom, khab tos thib ib taab Gmail, yog koj muaj Gmail lawm tsis taab los tau log in kiag xwb yom. Ho khab tos thib ob no ces yog khab tos uas koj yuav mus set up koj channel hauv YouTube na. Thaum uas koj laib koj tus Gmail lawm ces koj pawj YouTube yom, www.youtube.com. Saum no tas los ces koj yuav pom qhov tias sign in ntawm no yom. Kod sign in pem le. Sij hawm koj kod sign in pwb, zoo li yog nws yuav los a ta no mas rau koj, nws yuav los a ta no mas rau koj na. Koj check saib puas yog, Tub Npis Toj Siab yom, tubnpistojsiab@gmail.com. Thaum no ces koj yuav pom ib qho lawv sau tias your channel no nyob no yom. Koj kod nkag qhov your channel na. Your channel koj xam maj kho tias koj channel no koj yuav rau lub npe hais li cas yom. Piv ntxiv tias kuv rau Tub Npis Toj Siab 2019 no tas ces kuv create channel. Ok, sij hawm thaum kuv create channel tau lawm no ces nws yuav pom kuv no yog kuv channel na, no subscriber yom. Yuav tsis muaj subscribe, tsis tau muaj dab tsi li. Yog li ntawd kuv yuav tsum los set up tej khab tos hais tias koj yuav tau nyiaj hauv YouTube li cas na yom. Ces kod qhov YouTube Studio Beta. Kod it. Thaum koj kod tau qhov no ces koj swb koj los saib qhov hais tias Creator Studio Classic yom, nkag qhov no na. Kod skip pais. Sij hawm no nws yuav tawm li no los, ces kom koj los kod rau qhov lawv sau hais tias channel no yom. Kod qhov channel. Lub sij hawm no koj yuav pom tau tias qhov uas koj yuav xaab lais dab yog qhov no na. Nws yuav tsis pub koj xaab lais dab yom. Vim tias peb lub teb chaws Nplog no lawv tsis tau a nub mas. Yog li ntawd koj yuav tsum tau mus pauv, mus taab koj tus YouTube, koj tus YouTube mus pauv nws qhov, qhov no yog qhov yuav los pauv kom yus lub teb chaws, pauv yus lub teb chaws na. Thaum koj los pauv koj lub teb chaws no ces koj kod koj tus profile yom, kod profile, your channel, ces mus qhov hais tias YouTube Studio Beta. Thaum koj los laib qhov no lawm no ces koj swb nqis los koj yuav pom qhov tias setting, lawv sau tias setting yom, kod setting. Kod setting ces nqis los qhov tias other setting, ces mus rau qhov tias advanced channel setting. Qhov no peb koj yuav pom tias country yom, koj lub teb chaws yog teb chaws Nplog, thaum no koj yuav tsum los pom ua Thaib, Thaib, Amelikas, txawv teb chaws tau tag nrho na, tab sis yus rau Thaib xwb los lawm. Tas qhov no ces koj save. Ok, tsuas koj save tas koj tau yog nyob teb chaws Thaib lawm yom. Teb chaws Thaib yog ib lub teb chaws uas Google a nu mas rau lawv xaab lawm dai hauv lawv cov clip video tau na, tam sim no koj rov qab nkag los Classic los tau. Nkag los Classic. Kod mus qhov channel qhov qub puas tas yom. Koj yuav pom tau tias tam sim no qhov no lawv pub kom koj enable tau lawm puas tas, nws yuav tawm li qhov tom no puas yog? Tsam no lawv yuav tawm qhov enable no, ces koj kod enable pais. No yog khab toom na, nws muaj plaub khab toom rau koj ua yom. Kod start. Li cov no yog cov qhov kam nov ntawm YouTube yom. Yog koj muaj sij hawm los koj nyeem lais la iaj cov no kom tas los haj yam zoo. Tas ntawd koj yuav tsum agree tag nrho yom, check cov npoos no tag nrho ces kod accept. Tas no ces los rau khab toom thib ob no yog khab toom koj yuav sign up koj tus AdSense na, Google AdSense. Kod start. Tam sim no ces nws yuav kom koj mus xaab koj tus Google AdSense yom. Ces koj tsuas click raws li no mus xwb. Nws yuav tawm AdSense los. Website dab tsi yus tsis muaj ces tsis rau, yes los tau. Nqes los yuav tsum xaiv koj lub teb chaws yom, yuav tsum rau Nplog na tam sim no na. Xaiv Laos. Thaum tas qhov no lawm no ces koj yuav tsum tau los pom zoo los cov qhov kam nov ib yam nkaus yom. Tes cov create your account. Thaum koj create tau lawm ces lawv yuav kom koj rau chaw, lawv yuav kom koj, qhov no koj rau li no los tau yom. Qhov thib ob ces lawv yuav kom koj rau koj li chaw nyob no na, piv txwv tias kuv nyob Vias Cas yom, kuv rau Vias Cas. Qhov thib ob los kuv yeej nyob Vias Cas, rau Vias Cas capital, kuv qhov thib ib qhov thib ob no yus rau zoo ib yam los tau na. Capital of Laos. Lej pais xab nis no piv txwv nej nyob qhov twg yom, nej yuav tsum tau rau lus lej pais xab nis no rau, piv txwv kuv rau nyob Doos Doj, Vias Cas capital. No kuv rau Doos Doj. No yog tus lej laj pais xab nis Doos Doj. City, city no yus rau Vias Cas xwb los tau yom, piv txwv yog nej nyob Ub Loos Xais, nyob Xeev Khuam los nej rau nej lub moos rau los tau. Npawb xov tooj los yuav tsum rau yus tus npawb xov tooj ntawd thiab yom. 20. Tos me ntsis na, kuv tus npawb xov tooj no kuv nco tsis tshua zoo pes tsawg. Ob, yim, rau, ib, ib, cuaj, rau, xoom. Ces koj submit. Sij hawm koj submit pawb ces laib na, tam sim no laib koj tus Google AdSense lawm yom, ces direct, ces yog rov qab los mus rau koj qhov khab toom no koj yuav los xaab lais dai yom. Thaum no koj ces khab toom thib ib, khab toom thib ob set up tas, tshuav khab toom thib peb. Khab toom thib peb ces kuv rov qab kod start li qub. Cov no yog cov khos xab nas na, cov ad format YouTube yuav show yom. Cov no koj yuav tsum tik tag nrho kom tawm khos xab nas. Piv txwv li lub sij hawm nej saib clip video hauv lub computer no yog nej daim clip yom, ces nws yuav tawm ib qho khos xab nas no. Los yog lub sij hawm nej daim clip video dhia nws yuav tawm ib qho khos xab nas no, los yog nws yuav tawm rau ntawm ib qho no, los yog tawm puv nkaus lub hnab co no yom, nej yuav tsum tik tag nrho save. Ok, thaum no lawm ces los txog khab toos thib plaub no ces qhov nyuaj tshaj plaws qhov hej phom uas kuv xaab group no los na. Vim tias khob kam nploos ntawm YouTube no phais nai 12 lub, koj yuav tau txais khob thib plaub no, khob thib plaub no yuav xam lej los yuav tsum yog koj muaj 4000 xuab moos saib koj cov clip video yom, phais nai 12 lub hlis, thiab yuav tsum muaj 1000 subscriber yom. Tam sim no peb channel peb nyuam qhuav taab tshiab no ces nws xum li xum xwb na. Tas qhov no lawm no ces nej mam li mus pib ua nej cov clip video yom. Zoo ib yam tam sim no nej channel no ces nej yeej xaab txog xab tem no na. Thaum txog qhov no lawm no ces nej rau siab mus ua nej cov clip video kom view nce, kom view nce, kom xuab moos nce txog 4000, subscriber kom txog 1000. Thaum dhau qhov no ces khob no tiv tas lawm. Thaum khob no tiv ua ntsuab ntsuab yam saum no tas lawm no ces peb cov clip video uas peb upload ces xam maj thiaj li yuav tau nyiaj na, khos xab nas thiaj yuav tshwm ces txij thaum ntawd mus ces nej mam li tau nyiaj. Tshuav ib qho yog qhov uas tseem ceeb na, qhov no kuj yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus, nej yuav tsum tau yeem yam nej channel no yom. Xws li yog nej nkag mus, ib yam nkaus li nej nkag mus nej channel yom, ces mus qhov YouTube Studio Beta. Thaum no ces rov qab nkag mus qhov Creator Studio Classic yom, pais qhov channel. Sij hawm no nej yuav pom tias qhov no lawv yuav toob kas kom nej verify yom. Verify, nej kov verify pais, xaiv teb chaws Nplog rau nej tus, xaiv qhov nws muaj qhov kom lawv hu thiab kom lawv xa hub khuam. Yog tias tsis paub lus Meskas no los kom lawv xa hub khuam los laib, yog paub lus Meskas los kom lawv hu los yeej laib ib yam nkaus yom. Tas ntawd rau nej tus npawb xov tooj. Ok, rau nej tus npawb xov tooj tas ces submit. Submit sij hawm no, koj yuav rov qab xa ib tug laj hav tuaj yom. Tus laj hav no yog tus laj hav uas yuav los yws yas nej channel ne. 536245 yom. 536245. Kov submit. Thaum no nej channel no tau yws yas tas lawm, nej thiaj li yuav xam maj ua tau tem thi na. Ntawm clip video uas los qhia txog khab toos set up YouTube ces kuj los kawg rau qhov no xwb yom. Vam thiab cia siab tias kuv daim clip video no yuav pab tau nej cov phooj ywg uas haj tseem xav hais tias yuav pib ua YouTube yom. Ua tsaug ntau.